Bienvenidos a mi espacio, agradezco tu visita. No olvides suscribirte para disfrutar de más relatos como este. Espero que lo disfrutes. Ximena sentía el peso de su cuerpo cada vez que se adentraba en el espeso bosque de Ternor. Cada árbol parecía más angosto para sus amplias caderas, y cada rama crujía bajo su peso, como si la naturaleza misma se quejara. Su piel, marcada por cicatrices de innumerables batallas, brillaba bajo la tenue luz de la luna. Aunque era una guerrera temida por todos, en su interior existía una certeza: nadie la amaría jamás. Aquella noche, cuando la luna se teñía de rojo, Ximena se agachó cerca de un arroyo para beber. El agua, fría y clara, no lograba aliviar completamente la sed que le quemaba la garganta. Un crujido de hojas rompió el silencio, tensa todos sus músculos. Se giró rápidamente, su cuerpo desnudo cubierto por el sudor. Frente a ella, un par de ojos oscuros, tan extrañamente tranquilos, la hicieron quedarse quieta. Julián estaba allí, empapado hasta los huesos, con una improvisada lanza en las manos. Su ropa estaba desgarrada, su barba desordenada, y un extraño olor a humo se desprendía de él. No retrocedió ni desvió la mirada, a pesar de su imponente tamaño. «No quiero pelear», dijo con una voz áspera, teñida de frío. «Solo busco un lugar seguro». Ximena abrió la boca para gruñirle, para ordenar que se fuera, como a todos los demás. Pero algo la detuvo. En lugar de rugir, emitió un sonido bajo, un ronquido incomprensible. Julián dio un paso hacia ella, y Ximena retrocedió, sintiendo el suelo húmedo bajo sus pies descalzos. «Tienes heridas», comentó él, señalando las cicatrices moradas en sus brazos. «¿Puedo curarlas?». Ximena soltó una risa breve, casi infantil, algo irónico en su tamaño y figura. No comprendía. Ella podía destruirlo con un solo movimiento. Sin embargo, lo que vio en sus ojos no era miedo ni desdén, sino algo más, algo que la descolocó. Compasión. De repente, la tormenta se desató con furia, y la lluvia comenzó a golpear su cuerpo, arrastrando el barro y la sangre de batallas pasadas. Julián levantó la mano y dejó que las gotas cayeran sobre su piel, sintiéndolas. Se acercó más, tan cerca que Ximena sintió su aliento sobre su estómago. «No te haré daño», dijo con suavidad. «Déjame quedarme aquí, solo esta noche». Ximena parpadeó. Nadie le había pedido permiso. Todos la atacaban o la perseguían. Este hombre no. Algo dentro de ella, algo oculto y profundo, se desató. Olió su sudor, el humo, la carne humana, y algo más, algo vulnerable. Sin decir nada, se agachó hasta su altura, acercando su rostro al de él. Su cabello mojado tocó su rostro, y, al bajar la cabeza, lo olfateó lentamente. Algo en su interior se encendió, como una chispa ardiente. Al separarse, indicó con un movimiento de barbilla hacia un árbol hueco cercano, tan grande como una cabaña. Julián entendió sin palabras, y pasó junto a ella, rozando su costado con su hombro. Ximena se quedó afuera, bajo la lluvia, vigilante, pero por primera vez en años no sintió que su tamaño fuera una maldición. En esa tormenta, su cuerpo enorme era un refugio. Y dentro, Julián, el diminuto humano, comenzaba a encender algo más profundo que cualquier fuego. La lluvia duró toda la noche, golpeando el tronco hueco con el ritmo de un tambor. Dentro, Julián organizaba su improvisado lecho, usando ramas y hojas secas. Cada crujido bajo su cuerpo delgado hacía que Ximena se tensara, atenta, sentada en la entrada del refugio, vigilando cada movimiento. Observaba cómo él se despojaba de su camiseta rota, mostrando cicatrices similares a las suyas, marcas de luchas pasadas. El olor a sudor y humo fresco la embriagaba. Julián se volvió hacia ella, sonriendo con suavidad. «Ven aquí, dentro, hace calor», dijo con un tono suave. Ximena soltó un resoplido, casi divertido. Si entraba, el árbol cedería bajo su peso. Pero, a pesar de todo,
se arrastró un poco y asomó la cabeza. Julián extendió la mano, y, contra toda lógica, rozó su mejilla. Ximena se tensó, luchando por controlar su impulso de abrazarlo. Él comentó con calma. Tu piel está muy caliente. Si te quedas afuera, te enfermarás. Ximena arqueó una ceja. En su especie, nadie enfermaba. Pero la ternura en su voz la hizo ceder. Con un suspiro, se metió al hueco del árbol, acomodándose lo más que pudo sin aplastarlo. La tormenta continuaba afuera, pero dentro, la atmósfera era diferente. La tormenta seguía rugiendo, pero dentro de ella, algo más comenzaba a resonar, algo que Ximena no podía controlar. Con cada roce de su piel, con cada gesto de Julián, su mundo, tan feroz y frío, comenzaba a desmoronarse lentamente. La pasión de Ximena ardía en su vientre, un calor silencioso que ni el agua fría del río podía apagar. Pasaron unos días desde su cacería más agotadora, y esa noche, cuando regresó, Diego había estado herido. Había salvado a un pequeño felino atrapado en una trampa ajena, y el rastro de sangre aún se secaba sobre su brazo. Al verlo entrar en el refugio, bajo el árbol viejo, Ximena sintió una mezcla de temor y furia. Sin pensarlo, lo empujó suavemente, y lo tumbó sobre la hierba. Con un gruñido bajo, comenzó a examinar sus heridas, como si pudiera arrancar el dolor con un solo movimiento. Diego no dijo nada. La dejó hacer su trabajo, y cuando Ximena, arrodillada junto a él, terminó de limpiar cada mancha de sangre, él se levantó sin miedo, pese a su tamaño. Colocó sus manos firmemente sobre la mandíbula de Ximena, obligándola a bajar la cabeza hasta él. Tus ojos no me dejan ni cuando duermo, dijo, su voz ronca, como si se estuviera conteniendo. ¿Por qué tienes miedo de tocarme cuando más lo deseo? Ximena respiró su aliento caliente, mezclado con tierra y sudor. Podría aplastarlo con solo un movimiento, pero esa mirada en sus ojos la hacía sentirse vulnerable. De alguna manera, la desarmaba, la transformaba de una bestia a una mujer. No quiero matarte, gruñó, su lengua acariciando su cuello y probando la sal de su piel. Entonces, mátame así, susurró él, acercando su frente a la suya. Fue Diego quien rompió el silencio y la distancia, besando primero su mandíbula rugosa y luego la comisura de sus labios, que llevaba las marcas de viejas cicatrices de guerra. Ximena cerró los ojos y abrió la boca, tragando su calor, sintiendo cómo su lengua desafiaba sus colmillos, que podrían desgarrarle la garganta en un solo movimiento. El viento y el crujir de las hojas se unieron a sus respiraciones entrelazadas. Diego deslizó sus manos por la nuca de Ximena, recorriendo su espalda hasta topar con la curva de sus caderas, y ella tembló, luchando contra el impulso de devorarlo, de sucumbir a su hambre salvaje. Cuando él se apartó, encontró a Ximena de rodillas ante él, jadeante, con sus ojos llenos de deseo. Dime que no me quieres, le retó Diego, su voz quebrada, los labios rojos por sus besos. Dímelo ahora. Ximena, con un rugido que hizo huir a los pájaros de las copas de los árboles, lo abrazó con fuerza, aplastando su cuerpo contra el suyo. Sentía su carne vibrando al ritmo de los gemidos de Diego, que quedaban ahogados por la ardiente temperatura de su piel. No puedo mentirte, humano, le susurró, su voz llena de furia y deseo. Eres mío. Esa noche, Ximena dejó que él la dominara, dejándose llevar por la suavidad de sus manos y la dureza de su deseo. En su vasto mundo, Diego encontró un lugar donde pertenecer, donde gobernar y ser gobernado por la gigante que lo deseaba. Cuando la luna tocó la cima de los árboles, Ximena sintió por primera vez un temblor profundo en su vientre, una chispa de vida naciendo de lo más hondo de su ser. Algo nuevo, inesperado, crecía en su interior, una pequeña vida que ninguno de los dos había imaginado que sería tan fuerte como su amor prohibido. La atmósfera en el bosque había cambiado desde aquella noche. Ximena lo notaba en cada sombra que se movía a lo lejos, en los aullidos que respondían a su rugido, en el silencio que caía cuando caminaba abrazada a Diego. La manada había olido su traición. Sabían que Ximena,
la gigante exiliada, no solo respiraba como hembra, sino que su vientre comenzaba a latir con algo nuevo. Diego no lo sabía, y para él, el mundo se reducía a su fuego nocturno, a su mujer de cuerpo colosal y brazos de acero. Para él, todo estaba bien. Pero cada vez que Ximena sentía esas punzadas suaves en su vientre, un miedo ancestral la invadía. Su linaje nunca permitiría que un humano mancillara su sangre. Esa tarde, mientras Diego afilaba una lanza, Ximena sintió que el suelo vibraba. Una estampida de pasos firmes retumbó en el claro donde ella vigilaba. De entre la maleza apareció Edgar, su hermano mayor, cubierto de huesos trenzados en el cabello y con un colmillo de tigre clavado en su oreja como trofeo. A su lado, 3 machos y 2 hembras, todos armados con garras afiladas. Ximena se puso de pie, bloqueando la vista de Diego, que soltó su lanza y tomó su cuchillo. El primer gruñido de Edgar hizo temblar las aves en las ramas. ¿Esto te has convertido? Una hembra preñada de un saco de huesos humanos. ¡Qué vergüenza para nuestra madre! Ximena mostró los colmillos, escupiendo saliva y rabia al suelo. No volveré contigo. Ni hoy ni nunca. Edgar rodeó a Ximena, olfateando el aire y detectando la fragancia de sudor humano y la leche que empezaba a formarse en sus pechos. Entonces te lo arrancaré, dijo Edgar, con una risa grave. Volverás a la manada, y parirás machos dignos, no esta cosa híbrida. Diego dio un paso adelante, su sombra pequeña junto a la de Ximena. Agarró su cuchillo con fuerza, aunque sus manos temblaban de ira. Prueba, bastardo, le retó. Si la tocas, te entierro esto en el ojo. Edgar se volvió hacia él, divertido, como si contemplara a un cachorro desafiante. Dando un paso tras otro, Diego no retrocedió. Ximena sintió la furia de Diego golpeándole la espina dorsal, como fuego líquido. Ariadna, déjame cortarle la garganta a este insecto, y luego volverás a casa. Ella no se movió, gruñó un no profundo que hizo vibrar la tierra. Diego avanzó un paso más, clavando la punta de su cuchillo en el pecho desnudo de Edgar. No lo atravesó, pero la presión dejó una gota de sangre. No tienes derecho. Ella es mía. Nuestro hijo es mío. Y yo moriré aquí antes que dejes de ser su hermano para convertirte en su carcelero. Un silencio pesado cayó sobre la escena. Ni los árboles se atrevieron a crujir. Edgar bajó la mirada hacia la hoja oxidada que apenas rozaba su piel gruesa, y luego soltó una carcajada que resonó en la espesura. Bien. Si así lo quieres, humano, morirás sosteniéndola. Uno de los machos saltó hacia Diego, veloz como un lince. Ximena lo atrapó en el aire, sus garras perforaron la carne y lo lanzó contra un tronco que se partió con el impacto. Otro macho se abalanzó sobre ella por la espalda, mordiendo su hombro. Ximena giró, arrancándolo de un manotazo que desgarró su mandíbula. Diego, entre piernas y garras, se movía rápidamente, clavando su cuchillo en muslos, orejas, bocas abiertas de furia. Gritaba su nombre como un mantre, esquivando garras, cortando tendones. Cada gota de sangre enemiga caía sobre sus hombros como un bautismo de guerra. Finalmente, Ximena y Edgar se enfrentaron, rugiendo cara a cara. Él intentó rodearla, forzarla a exponer su vientre, pero ella lo embistió con su frente, empujándolo hacia atrás entre la maleza. Con un giro rápido, Edgar logró rodearla con sus brazos gigantes, apretando su espalda herida. Ximena sintió su fuerza menguar un segundo, sus piernas temblar. Fue en ese momento cuando Diego, con un grito animal, se lanzó contra Edgar, hundiendo el cuchillo en la base de su cuello. La sangre caliente salpicó sobre Ximena. Edgar tropezó hacia atrás, sorprendido de ver al humano trepado sobre su espalda, hundiendo la hoja una y otra vez. Ximena rugió, un odio furioso llenando su ser. Clavó sus colmillos en la garganta de Edgar mientras Diego continuaba desgarrando su carne. Juntos, derribaron al monstruo que alguna vez fue su familia. Cuando todo terminó, Diego cayó de rodillas,
jadeando, su ropa empapada en sangre. Ximena lo abrazó, envolviéndolo con su cuerpo masivo. Sintió su vientre palpitar. Su hijo, su cachorro, estaba vivo. Diego besó su cuello, susurrando promesas rotas de hierro y carne. A su alrededor, el bosque respiró nuevamente. No había manada que la reclamara. Ximena había elegido su manada. Estaba hecha de un humano diminuto y la vida nueva que crecía en su vientre. El bosque sangraba con ellos. Las hojas parecían manchadas de un rojo húmedo que no solo era savia, sino furia y carne. Ximena, de rodillas en el claro despejado por la batalla, respiraba con dificultad, sintiendo el aire mezclado con el olor a sangre. El aire aún llevaba la ceniza de la batalla y el fuerte aroma a sudor de Diego, que, tambaleante, se mantenía de pie. Su mirada feroz, junto al cuchillo ensangrentado temblando en su mano, decía todo lo que había vivido esa noche. Ximena levantó la vista y vio cómo 3 cuerpos seguían respirando entre la maleza, retorciéndose, mientras los demás yacían inmóviles, sus huesos y cabellos desparramados, manchando la tierra. Sus ojos dorados, siempre llenos de orgullo, se clavaron en Diego, preguntándose si realmente seguía siendo humano o si la tormenta interna que lo había acompañado lo había transformado en algo más cercano a ella. Diego escupió sangre, limpiándose la boca con la mano abierta, dejando un manchón rojo en su mejilla. Caminó hasta Ximena, arrojó el cuchillo al lado y la abrazó por el cuello sin preocuparse por la sangre que aún corría por su espalda abierta, ni por el calor del vientre de su mujer latiendo contra su pecho delgado. ¿Me vas a dejar morir, Ximena? Dímelo de una vez, preguntó él, su voz ronca por el agotamiento. Ximena gruñó bajo, frotando su frente contra su mandíbula, respirando hondo, absorbiendo su aroma salado, ese sudor mezclado con polvo y tierra húmeda que siempre lograba calmar a la bestia dentro de ella. No morirás. No mientras este corazón siga latiendo dentro de mí, respondió ella con firmeza. Diego rió, un sonido quebrado que nació de su garganta seca por los gritos de guerra. Se apartó solo lo suficiente para mirarla a los ojos. Sus manos le sujetaron la mandíbula, y sin previo aviso, la besó. Sus labios, aún sangrientos, se unieron a los de Ximena, quien se dejó llevar, gruñendo dentro de su boca mientras el deseo y la furia se mezclaban. Sabía que este hombre, aunque frágil, la haría gemir y temblar más de lo que cualquier macho de su especie hubiera podido soñar. Pero el claro seguía vivo. Uno de los machos heridos que aún respiraba se alzó, arrastrándose hacia una lanza caída. Diego lo vio antes de que Ximena pudiera reaccionar, y se separó de ella. Corrió con un grito animal y, con un solo peso, le rompió la garganta con su pie. El crujido seco de su caída resonó por todo el bosque. Ximena se puso de pie, tan grande como una muralla viviente, levantando el cuerpo del moribundo con una sola mano, mirando a los otros 2 que quedaban. Sus ojos brillaban de furia, y su respiración se convirtió en vapor caliente. Si vuelven a tocar lo que es mío, los buscaré uno por uno. No tendrán ni cuevas ni madrigueras donde esconderse, advirtió con voz profunda. Soltó el cadáver, que cayó como un saco vacío. Los otros 2, aterrados, huyeron entre chillidos, sus garras hundiéndose en la tierra mojada. El bosque se tragó sus figuras, dejándolos solos de nuevo. Diego se desplomó sobre la hierba, apoyando su espalda contra un tronco que apenas resistió su peso. Las manos todavía temblorosas, pero su sonrisa era salvaje y orgullosa. Ximena se arrodilló frente a él, rodeándolo con su brazo gigante, como si fuera un cachorro frágil que necesitara cobijo. «Has matado a uno de los tuyos sin titubear», le dijo, admirando la fuerza de su acción. «Has gritado mi nombre como si fueras uno de los nuestros. Dime, ¿qué eres?» Diego levantó la mirada, exhausto, pero invencible. «Soy hombre. Y el padre de lo que llevas dentro». Ximena rugió suavemente, un sonido que hizo caer rocío de las ramas altas. Se inclinó hacia él, besó sus labios, los limpió con su lengua áspera, y lo olió.
Todo su instinto le dijo que ningún otro macho se atrevería a acercarse a su nido. Diego respiró hondo, su mano buscando el vientre tenso de su mujer, sintiendo por primera vez la nueva dureza que allí crecía, una pequeña prominencia apenas visible bajo la piel caliente. La acarició con ternura, vencido por la brutalidad de todo lo que habían vivido. Lo protegeré, murmuró él, su voz casi quebrada de emoción. Lo protegeré de dioses, bestias y hombres. Ximena lo sostuvo contra su pecho, sintiendo cómo la noche caía sobre ellos, pero dentro de ella, el fuego no se apagaba. Ardía más fuerte que nunca. Afuera, lobos y sombras rondaban, pero ninguno se atrevió a entrar. Sabían que entre la carne y la tierra había nacido una manada indomable, un humano armado de furia y amor, una gigante convertida en madre y una chispa nueva que pronto rugiría más fuerte que todos ellos juntos. El sol salió después de días de lluvias y relámpagos. En el claro, el aroma a sangre seca y humo comenzaba a disiparse, empujado por el viento fresco que traía semillas nuevas y hojas caídas de los árboles más viejos. Ximena despertó, envuelta en el calor de Diego, quien dormía abrazado a su vientre, con el rostro enterrado en la suave curva que ahora guardaba su secreto más precioso. Abrió los ojos, sin miedo por primera vez en toda su vida. Miró hacia el bosque y sintió el temblor de las ramas, pero ya no lo percibió como una amenaza. Habían venido a reclamar su cuerpo, su vientre, su linaje, y se habían ido con la vergüenza tatuada en los huesos. Nadie volvería a retarla. Diego se movió, besando su piel mientras aún dormía. Murmuró palabras que Ximena no alcanzó a entender, pero que la hicieron vibrar por dentro. Ella deslizó sus enormes manos por su espalda desnuda, bajando hasta apretar sus caderas con delicadeza, como si comprobara que todo seguía en su lugar. Te escuché rugir en sueños, confesó Diego con voz ronca. Es lo más hermoso que he oído nunca, respondió Ximena. Ximena bajó la mirada, una sonrisa enorme estirando las comisuras de sus labios. Rugí tu nombre. El nombre de nuestro hijo. Diego se incorporó, apoyando su mano en su vientre, acariciando lentamente, como si temiera que se quebrara bajo su palma curtida. Cerró los ojos y dejó escapar un suspiro cargado de todo el amor salvaje que le nacía del pecho. Entonces rugimos juntos. No hubo más palabras. Ximena lo alzó como si fuera una rama liviana, lo sentó sobre sus muslos y lo besó hasta dejarlo sin aliento. El bosque despertaba a su alrededor, pájaros trinando, hojas danzando con el viento, raíces moviéndose bajo sus pies como un lecho viviente. En medio de todo eso, Ximena y Diego se pertenecían, sin cadenas ni ley que los separara. Pasaron los días. Diego construyó un nuevo refugio más grande, un nido de troncos gruesos y hojas trenzadas. Ximena cazaba durante el día, trayendo presas enteras sobre sus hombros, mientras su hombre preparaba fuego, curaba pieles y reforzaba trampas. A veces se detenía en el claro y la observaba llegar, su gigante, su reina, su madre salvaje. Cuando la luna cambió por tercera vez, Ximena sintió los primeros retorcijones en lo más profundo de su vientre. Esa noche, Diego no dormía. La velaba, sosteniéndole la mano enorme entre las suyas. Ximena sudorosa, jadeante, contenía rugidos para no asustar a la cría que pujaba por nacer. Al alba, en medio de un llanto ronco y potente, un pequeño revoltijo de piel tibia con mechones oscuros y diminutos colmillos apenas asomando, vio la luz del mundo. Diego lo sostuvo en manos temblorosas de pura devoción. Ximena los miraba, su respiración aún temblorosa, sintiendo como cada gota de dolor valía más que toda su vida de exilio y soledad. Tiene tus ojos, Diego, susurró, con lágrimas mezclándose con sudor. ¿Y tu fuego? Respondió él, abrazándolos con fuerza. El claro se llenó de risas y gruñidos. Diego enseñó al hijo a encender fuego, Ximena a cazar. Bajo la luna llena, Ximena, su gigante, encontró su reino, su manada, su futuro.